ia i le manu malo lo tātou li o Iesu Keriso, lo tātou li ma lo tātou whaola. Ma te whawhero i tuai, ma whātalo whātu, ma ofo lo whātu i nei tūla o fiafi. Natu fōi le langona ua mai a fōi tāpo inga ma sāng ningo ni aso tau malo le tua. Ia, whea mo i tātou ai awe sewi ingo le tua. Nei te ina i pēa lo tu soi fua mo le tātou ola. Pe on tatu tuli ai mo ola e whakawau. Ia nei tu lama te whawhelo i atu i paanga le nei po kalama. Ma te whawhelo i atu le suafo i so, whawhelo i le paia o malu o Samoa i o nei tū. Ia i lea tafa ma lea tafa e o atu ia i le nei au unanga ma le malose o nei au unanga. Ia whaatalo whatu le suafa pele lo tātou li o Iesu Keriso. Whawhelo i atu ma le nganga whaaloalo i nai mātua e tāpuai ia ma te talo mai fōi mo le nei fōi au unanga i eile anga le leo le tua i lau tāpua inga ma lau te talo. Amen. Whawhelo i atu fōi i le i tūwai o le tala le lei. Ka le sia te itasi i au una le tua mo la tu whatua ia o whapeo na manu tua ma te talo fōi mo le nei fōi au unanga po le nei whalawa po kalama. Au nātu i atu o ia sa te tasi e pe i ona i eile au unanga ale ambassadors o le Emperor for Christ ia po so atau mo le malo o le tua so atau mo Keriso ia o le nei au unanga ia mate whawhelo i atuai e nganga whaaloalo le nei a fiafi i le suafo Iesu Keriso le Nazareta e le mwhai o na whangaloina ia le tapo inga si matu e kalisia i petone alo le te inga ma le unanga le sunga le whawhengainga ia oka ma yawa ma le whuletua ia nupou ia me se fo le pai o le kalisia i ona vaenga ese ma uma ese o le kalisia i le tapo inga whaatalo whatu whaatai mo le tapo inga manu to fo nei o matua ma lolo manu malo ia afele ma le tina ia frila ia le foi lava on whangaroina whawhero ia tu malo te talo malo foi le tapo i mai ma le lango nei au unanga ma nei po kalama whai pea ia whamanu ia tu le tua le mwhai fo le whangaroina le sau e ka le sia i tonu Stokes Valley te Carpenter's House lalo le te inga le sunga ia Danielu mena ma le whale tua ia Ivy ia whapea foi sia matu e ka le sia ia anga le atu le tua fai fo e maua mai nei por kalama me le unanga ia mate fa felo ia tu le nganga fa alo ia toi i lau mai moa ia ai sili ona matu afeatu i le mafatalofa i le fo i lo pe ulu i le fo i por kalama e pe ona ia le au unanga le Global Channel TV le sunga ia Pastor Mike ia mal fritua ma lo whaftai mo le anoa whaina mori o atuai ia le afionga le atuai le aso ma le ataimi ia ma te o te whawheroa in whaatalo whatu i lau sunga ma le o unanga mata ngofie ia anga le leile atua ma ia whamanuia pea ma ia whoa i le poto ma le atamai o wala o unanga i le alii malona whingalo i le fo i vaenga o le tala le leia le atua ia ona mawhapele i le neia fiafi ia anga le atu le atua e pe fo na ia le nei tu la le fiafi e sauni fo nei po kalama e au inatu ia te o fe lavo e maua mai ai nei fo ia unanga ia anga le leile atua i lau mai moa ia e mai fo i o lau tapu inga ina ia whapeo na maua se vi ingo le atua nei fiafi am teina lale ma po kalama ia tu inatu le sunga i nei au lale whaitoa ia le amataina le nei po kalama po nei au unanga i se te talo ia na mau atu le ma pese amatai ma po kalama ia whaftai tātou wifo matitalo tātou whaftai ia lama o e tama amen praise the Lord tātou nui na fo i po kalame le ali i nei a fiafi hallelujah o no lau tufa ma lau whasoa e ala i lo wang le lei mai whaftai lau whamalo longa whaftai au whamianga mātou whailo ai fia fo i malo ua tunu le atua ia o mātou tufa ma whaso ai e wala iau a fionga tama
fai fuan ngā luenga pe au noa moe ngā ngapa ia. A fuanga leo le bana wantu I lau whao unga I a te I maua. Si lau whao unga le whanongolongo a lau whanau. O I lava o maua le ali ien nei au unanga. Ia iai lau whao unga. Fai e fo isana whiriwhilinga tonu le atua. Ia a o fai a o ina pe wha. Soa ina lau upu nei e fiafi. Whaamnia mai oe, ma whaau mai oe ia te mātou. Ia fo ia te oe le vi ingono o Yesu. Amene, ma amene. Ma lor sei fua, so alu I ele li. Tau fai wha ma lor, se la moria, me fo yaso, sunga pale, tai. Ia. Ano. O mai tusai male. Mata upolo whaanga solo nei le malanga mai au. Le nuhu mai ai kopito e anga I Sinai, ia ma anga I atuai kanana. Ia beye, au nga iai ma au tu iai le anga ngol pese nei e fiapi. Ia, o se pese waleba, ia se pese foina. Fatuina ia au talabou, ia ile ngā nuenga lele, amen. Ia atonu fo e vea upo le pese. Ia e fai mawha mianga ia te o le tangi ale au ona. Lango le tātou te fai tau tātou tuspa ia. Ia e le taimina tangi ai mose I luma o le atua. Ia e tele tono fo e wha pēnā te tai. Ia fai fi au tono e kale sia e mo moe ali la fumaboe. Ia e lo to tuli le au ona e vara au I le atua. Ina ia fio mailo na nganga e tai. Le fai ngā malanga po le kalesia I le tusa malona finangalo. Amen. Le toi ngase le au na wapau I tuli bae tangi mawe elemana a filmaya fai mai se ala tai tai ai ole nei whanaunga Ia whanau ni matasi angana Lo tama e lo utamai Tima faalinga na e muai Paaino mai I lo umbala awina I le ngā luenga O te tula I mawhai Ele mana a filmaya Pai lo mai se ala E tai tai ai ole nei whanaunga Ia whamao I matasi anganga O tamai Elo utamai O se nā tangi atu le tuae Watale lava E nā whaati ngā uile nei nu Nu whaingata Ele mai
tai tai ai ole nei whanaunga. Pena o whanawa e ai o manawa. Lo utama ai e lo utama e fia maua se mapusana se fai mamafa e moi loi matai ala i naunga Malowanga i amanuianga lo utama Elo utamai E fia maua Se mapusana Se faiva a mamafa E moi loi matai ala i finaunga Malowanga i whaamanuianga Lo utamai E lo utamai Amen. Ia le tua nei fiaf. Lord, amen. O le tātou tusi paitau. Ia o le a maua mai lea i le tusi e soto. Ia a olona mata upu e sfulu ma le lima. Ia ona faitau mai lea o le fai upu e lua sfulu ma le lua. Ia se ia o le fai upu e lua sfulu ma le fitu. Kene oi sala e soto sfulu ma le lima. Ia le fai upu e lufu lua. Ia se o le fai upu e lua sfulu ma le fitu. Ia la tu ina tu le sunga le lia wa o ia Yosua ia poso alo ia na te fonga ina le upu le tu le fiafi Ia whafonga mai e te wina le fionga pa ia le tua. amen Ia mo tātou le ria fiafi. Ona tuua le e Mose ma Israelu le sami ula ula. Wa lātou o atu i le vao sura. Wa aso tolu la lātou malanga i le vao. Ai le i maua se vai. Wa lātou o i mara. Ai le i mawhai ona lātou winu i le vai i mara. A wa ona. O le mea lea wa ingoa ai lea mea. O mara. Ona mui ai lea o le nuu i a Mose. Lo whape mai. Sa se mea a mātou winu ai. Ona ia langa tu lea ia Iova. Ona faali lea Iova ia te ia o le la au. Wana la foina i le vai. Ona ma ngalo ai lea o le vai. Wa ia tui natu i le mea. O le tu la fono ma le whamasinonga ia te ilato. amen Wa ia tofo fo ia te ilato. I lea lava mea. Wa ia feta lai mai foi. A fai e te metua whalongo i le leo Iova loa tua. Ma e fai lea miotonu i ona luma. Ma e wai mai o talinga i ana polo inga. Ma e tausi i ana sao ninga uma. O te le tu ina atu i ate oe se tasi o ia mai. Na o tu ina atu i a aikupito. A wa o au o Iova. O le na te wha maa lolo ina oe. Whanuia le tua i whaitawila na fionga pa ia i le nei fiafi tu mau ia te ia le vi inga. Whaavau. ia vi ele tua nei fiafi o le au unanga nei le ama pera for Christ ia po le soa tau mo ke riso mai Wellingtone ia pe ona ia ile au tu le nei tau sanga ia whaia lo finangalo thy will be done. A le whaasoa nei fiafi e peo na iei tātou tus whaitau. Ia e whaupuina whapea tofotofonga i le vai o mara. Ia po le tofotofonga i le vai i mara. Yo sua o lea wa
wa tu so le wa tau nu mai I le vau sura ya a o lea ua e sa valinga o le nuu Israelu le aso tonu foi le nga tātala no ai ua whātau nuina e foi le tasi alanga foi le ne whai mai e le nuu tātou toi o Israel o I ai kupito ia e whai mai le tali ia o ai kupito nā tau te wā ai atu nei ia tau te le toi wā ai ai e o il wha ma o no leo wa ma ai atu le nuu o peo pea ia se to lo tino ma li le o le au tau ai ko pito I lungo le vai o to e fo I le vai sami ula I lona mai malana matafa yo le fo I le mea sa ia a le ala wa fa mai le o le tala tuspa ia o le tai ao le o le tonu aso talo no ese tanu no mabaile le paseka o ese po Israelu mai kupito o lo fa manatuina te le lopo le nei va yaso I stono o Israelu tu sa male kalena fa e peru pon kalena fa Israel pe o le tausaminga o le aveto le fa feteina ai peila o le taeao la le o le asoto o le aveto le ulu e fua ai o lo tala noa ia Yesu Keriso o ia o le lua I toi tu na ye what ele se sina toi tu mo bua pita uala Yesu Keriso he's a first fruit o ia o le lua I fua ona tu ua lo le o ile afo ia ni o ile sami ula al taimi fo ile wa uma le pese fo ile a mose ona si vai leo Miriama o le ai fai tau tuspa ia o le wai taimi le na mention pe ta ua ile upusiba o le taimi le na si vai ia Miriam o la si vai le mele lei o lo na fa ne enga I lo na tua o le pese fo ile a mose le tusi fa linga fa mai tala tuspa ia na pe pese ai I la tau uma na manu malo le manu fe ai mo lona fa tangata ele ngata ele pese mose o le pese o le tamai mamoe le la wo o mai lole I le afoia ele tau nu mai lole I le vao I sura ia la sau fa talanga I tusa ma le vao sura Hallelujah. Wa le utai le wanga I mai ale no. Stai falling mai e pei o leo u te vava ai atu ile mata upulea ma fas fai taule e pei ona sa no o le fatu o mai ile wa soto o le anga I mai o le ai tu no lau fanu o ai kupito o le ai fata milo I ta me sangare o le la ua o wa soto le u tau mai la tu fai nga malanga I mea o le whawhita au le o mawai le nu. E lei se vai. Ono no inga la o le mea tauna I le whanaunga Israelu. Le tai mai stoi no mose. Ua ngā lala tangata. O le ala o te mawhau I le tūlanga lea po le mea o le ua ngā lala tangata o le awhi o ti fia whenu fua I le mui. Ma le ala langa I a mose. Awa o le mele u te matau atua I le vaenga lea. E pei o lea tofo e lea tua. O lea lai o mai le nuu a o lea ai ma a o lea tua I. E pei o le winga o la utala. O maa fau a I le vaenga lea. E whape fea o na ngā lala ma fia feinu tangata. Pau, o le mele u te manatu iai. O na ua tango lea tua e matua faa ngā lala ia loto male nganga o tangata po le tino Israelu o tangata nei wha ngā lala ia lātou langona e matau le tinga ia o mela u te ia uia ona o le tofo mai le atua lona nuu
Ia. Ai o le mea lai pe o lai ua e le atua Israel. O le teimia e salamoai mo stai mai pe ta faitauri. Makalafa. Ma sa vali ma fatua tua ma te patu ia te ia. Nga tama male tua tu mai. Ai pe o le mea o le tofu. Le la tate o le vao sula. O sula o tala. Ia pe o tasi de fōringa mai le vao lea. Sa ia le vai puna. Fo i lea po le vai lea na. Po le ala na maua atua ia. Ia le tina fo i lea o akara. Ia. Ina ua sola ese akara. Awa iei mea te tupu i sula. E iei mea i la ta whaita watu tuspa ia. E iei foi mea tere na tupu i ana lea. Ai o lea e tau mai le tuspa ia, ma mensa mai le tuspa ia. E pei o i le ala lea. Lea na maua atuai e le a ngelua i ova ina ua tuli ese e sala lana au na fine lea o sa o ai foi. O akara. Ai maua atu. Ia o lai wa sola ese ai te ua whaatula la ngelua la lau mea nai whainga. Le ta o le whape na maua atu i lunga o le vai puna. O le vai puna lea. Ia po le ala lea na maua atu i le angelu temi lea. Nene tulia e se le matai. E pei la e fōringa mai foi lea. O le tūlanga na e pei foi le e iei la mea na tupu aina. O ina foi le na tau talai le angelu ia. Nena rauta o le vaenga lea ulale. Ia, o le fololo le ala le sula. O le kai ke sura. Ia, le ta ke sula. E pei foi la o ile na matua tau talai le angelu ma fai le angelu o wa e to. Ma fai ngo ai tamalo i samai. E pei o ni mete tele na mani mamtau tia. Na tutupu i tono le ana le sula. Ia, e pei foi le o sau so ai o le tala o tispa ia o le ua o te ufa mai. E le ai se vai. O mai e le ai se vai. O le maua mai o le tusi lea e pe ona ele sa wala angi wa fa mai o lai o le i lunga le le tangi lunga le vai puna sa ia i lunga le vai puna ia i lo lai le foi la tu foi la i lo so ni mai la le wa la na le Hallelujah. ta fa so le ta fa so ia foi le si vai mai pe ia ta ta o le tatou mata upo le tofonga i le vai i mara pia fone tatou ta uai mai aso i tu na tua pio na tala mai a kopo o soe yo to manatu o le me fia tele ai pia maua o to fonga isi ngai foi ko Italia ile fai upo suma lua wa umo na to foina ai a muia le tangata o leo na sa il fa so songa a umo na to foina e maua ia le pane o leola. So ole mangaia i ole tala no mai ia kopo le mele ole tofonga mana tua foi ole atua na te tofo a satani na te fa oso ai le mafai ona faatanga mai ona sausao a satani a tatou le fa oleina e au no mal faatangana ele atua mafuanga le ole ata e mai ole taimio yopu na halu luma yopia le satani ya yopu onga puto a mai le atua o le patanga mai e sawe o ele mfainga sausao ia ti o ele tangata ufa olaina a tangata na tele italiana la Yesu e sausao la ia wala ngortamba ia amen tato mai lo le vao i le vao sura au te fia faita wina le a fo ia le soto le sfultolu fai poi e lua fai po suma fitu ma suma valu na tuina mai e farao le no ueo ona le taitaina le o iglato e le atua i le ala o le no o Filistia e uilava ina lata lea awana feta la yane yova ne isala mole no pe ala to lo le taua ona lato to e fo ia tu le e kopito pai po suma val a ua fata a miloina le no ele atua i le ala e ui atu i le vao i le sami ula na oa e fo i le whanaunga Israelu nei le nuo e kopito fa au taua o le kaimilenga o ese mai o ele io maita i ele o fa peua umanga seki mo me tu ainga o lai o mai fatasi ya ele i loa le tu aingo penya minga ele seki mai le tu aingo o e fo tanu
tu ainga o mai sepulu ma le lua. O lai o mai whaatasi le wha mai tala tus pa ia. O leo mai wha au o taua. A le winga la o le tala. Pe ona whai mai tanto au tu le nei vai tau. Le nei tau sanga. Thy will be done. Ia whaia lo fina ngalo. I le lalo langi e pe ona whaia le langi. O le fina ngalo leo le atua. Le anga o i le vale o ai kupito ia male anga i le kanana. Ma sauanga i le atu asia. E lua ala. O le si ala le fa melita la tuspa ia o le taita ina le no i le ala le alua i Filistia. Ia moso tu ai le i kanana ma Yerusalema. O le ala mua na o le si ala. E sau e oso mai le o ngā tutonu maua le ba o parana. Ia o ngā ngai lole o Yasia. E lua la ala te tele ia e masani o na whewai ia i tangata i aso ia. Ai o le fina ngalo leo le atua na laina mai sura. I le bao sura. O le tali tonunga. E taua ia le bao le pei o se pā. O le olo. E ia le tali tonunga e malu pui pui ai kupito mai le fili. Sura. Ai pei launa e ta ua le taimi ua whano. Ina ua o le taimi leo laino nofo ia Aperamo Masara. I le nuu i kanana. E ia le tali tonunga o Peresepa wa lata mai Peresepa i kupito. Pei o Peresepa sa pei sa senta ia le whamalanga inga a Aperamo Masara i ona po ia. O ila le whai mai ia le tala tuspa ia. Na sola e se ai iai. Ia akara. O na halu lo le ala le sura wa e tau atu alu i kupito. Le la pe ona i tau. O na vai lola ia. O le mea manea le nga mai i. E iei le whapongai na laina mai le vai sura. Ma tau ni o le whanau lea. O le whanau a Sara. Whanau lea Iakopo. O le tupulanga lo na wha lea Sara. Le ala wo mai nei le whanau. A o i tonu le bao sura po le ala i sura. Nga sola i eile au na Sara. Le anga lai o na whai mai ia le angenu. Soli, sunga, whele me lae. E whai mai wa o sola mai ia Sara lo matai. Whai mai leo le angenu. Ia okay. Ai whai mai pela na e taua. O le mele ka o mai. O le vai puna sa iai o le taimi sa iai a kara. Ai o mai ina o mai i o vai o ona. O sura le vao. Fa mai leo le tala tuspa ia. Ona faali leo le angelu ale atua ia akara. E iei le ngai ama ile suafa o le atua inga o le El Roy. God the Seen One. O le atua le wa faali mai. Po le wa sila mai. Ma taulia foi. O lea foi e i le nga promise ai lo le angelu o le atua ia akara. O le a whanau oe. Mo le a whaingoa lau tama ia Isamael. A wā ua whaafufonga ina e Yehova lo tinga. E le ta ua i o ia Aperamo. Whako a alu akara. Whako a tau i o ia Aperamo. O mea ia leke mata i e pia whaitau i le kenese le sfuruono whai upo suma fai upo fito e o sfuruono. Ia na e whaitau le iai. E pe kampea mai le kenese le sfuruono a ngā i le e soto le e pe o na iai tātou tus whaitau. Lea la o mai i. Wha mai lea. O a kara i le vai punga i le hala i sura. O le vai puna lea nga whae ngoa ina o pere la roi. O le vai eli o le soifua ua sila mai. O e roi la. O le atua o le ua whaahali mai. God the Seen One. O le o lo sila mai. A tātou mata ngei la iai. E le ngata le ua o mai i le vai o sura. Nga whaafufonga ina ia Yehova ia akara ma whaingoa na tama. A lea whawau mai le nuu lea. O le nuu o le whanau a Sara. Nei.
E uila ona sa to e tuli mai o ele angelu ya kara koe fo ia sara. Ma mea uma sa ta happen o ma pa tau nu ile ala sura. A le fo wo mai le no I tau nu mai I le vaulea. E yai lona ta ua. E yai lona o nga ya te tatu. Ke lola le awala le. O le awala e le I uia mua le no. Lefa mai ai Paulo, o lo o tātou sāwa bali I le ala tanu o yo tātou luma. E iei le mātui, e iei le mā whala vea a au. O le ala tātou te le I o ui mua. O le ala e o maile nu, e a ngai isi nei, maho o atua I kanana, whapena umalau savalinga le tātou te iei me. O le ala tātou te le I uia mua. O le tātou te o I le ala tanu lefa mai ai le apostolo. E iai mo meo matui. Mo meo le ala tanu e leo se ala tā. Amen. E iai whawhi tāuli e tofo ai oe. Tofo ai a. O le tā ua ia. Langa iai whamanu yangana mauele nu. Ina ua mamae tof te fonga. O le vaenga lona lua le la tāu iai. Pe was. Ole walato lela wo mai sura lela wo mai sura lela fa mai tatu spaia ona tu ua le mose o Israelu le sami ula walato wo atu le vao sura wa so tolu le lato malanga ile vao aile imoa se vai walato wo fo imara o vainga e walata telenoanga o le wo imara ia peisa so sani so alole ya mara o te whaftai le tua wai e peia o le maunga i a kopo. E mai manatu foi e le whaiana na teite ine tātou le atua I se whausosonga. Amen. O le atua ia, o le atua na tofo mai o tātou loto. Yes. Tofo mai tātou o tātou savalia le ola nei ma le whainga malanga le tātou savalia. Wa te fola na sa no wa le mafai e se foi po kala male atua ia. Ia. Le mana ole atua fo le e fa oso I faingo fie wa pe ia fo le ata fo le lo tatu ina o tatu te lia le li o le ola o Yesu. Ia ona a matala na fa ui tatu fo I nai faintai le va pe ola e oso mai le oso ton. Yes. E vele se me vele se tau fa atata mai o le e te tawana tatu oso I mea e tofo ai ai. A wai le va pela aso mai oso e te le mania ala e te li e pe alu fola la tunu o le ala I le pule. Ia. O le tautua. Wa ala lana e o le pule. Ona lea sa e tautua ma ki ngā. Ia. Ma fatia mai ala pe ona e ta ua mare. Sa vali mai ngā wā. Ala la pena o so mai o so ki ke manu fali ma sa o ai ngau te le. O ke le so po ia le va ku ma. Mo la sia le ngā wā ma le su. E peila o le winga na o le whamatalanga. O lea e mana ia whainga le atua awa. O lea e ana I mai ma whaui mai le atua. E tau awo I nau I sura. Ia. Pena e sau noa. Ia. E iei mea ngai tono sura. E te tau wole nga whaui. O manatu al tangata ia. E pe o le tala tu spai. E le tu sa malfini ngalo le atua. Ia. Ma mao ia o manatu al tangata. Ai o le meare na mai le atua lo nui. Sei whaoso ai. Au nei whaaveo o ala por ka lama le atua. Yes, yes. Langa e strata de leia mea le atua. Ia. O le tatu atua le tatu te au nei ulale. E so le e le whape step by step me. Ia. Ia. E le whape tatu o te oso tui o oso ni mai o peifo o le umalata. Ai le winga na e pei o nei ai le tapo kalama. Ia lea fo I la o uma mai sura. Ai whaao o mai I mara. Ia. Ia. O le foi la o te manatua o mara o le tala tu spa ia manisi singa o mara ia vai ona o le ia are o mai mare anga I mai ale no o Israel o le o it's God's amazing God. Yes, yes. E mata utia o fofongi aro tato atua sa le pe le winga utala ele mfana tango le atua but he never leave us. Never forsake.
e ua le tua la e le tu la fo e le tua no la ua le tua to la ndila o le fa la wo mai le se vai punai ama to le na nei na ye vai ale wo mai Israel wi ale fa mal tala tspai le se vai se vai a le mele o foi le ma fa ma le loto i sole se le anga nei tua fa pale ki nganga mui uma foi nga fia ai mai oi mai oi ai ko mai o fa fia fing o le tua se kofo ko po langa o le mele e o mai ma le nu o le tam foi le tua e avese se ia ve esa la ngona ia ma tu manga ia Israel le o le mui o mea ia o mea leanga ia lai ton o ai kupito ia leo mai ama lango ai kupito leo mai ama le nu langa tala spa ia le va pena Israel ma tanga tole tu leo mai fatas le o ese mai o lai mai matanga ta ese o leo mai matanga ta foi ele e pe o le tala spa ia o le foi la o mai ile vai mal a le o fetamis o le mela le o foi le mafau o le teimi na fa puna ina ile tua na fa ma ngalo ina ile vai le o te ua puna le vai na o mai Israel o wa me malie o le teimi o ese Israel mai ile me polo ka le tua le vai le se vai le me le tanto te vai le taita inga le tua o lona nu ele faina ve se ina no na au ya ai pe fo le te va vai tu fo ile tu si pe fa pe o le vai le o marai le ki fo atangi si lo matua naomi ia mai e fa tu le no oi ko sa naomi ia se me vale se yo ta o ye le winga le ona le ona le ai fa mai naomi a wo to ta wo mai a o nao e ta fai mo lo matua lo na ngo o vai ile vai le le nga wo ona me wo fai le tu ya ja e pe la le winga la ta o le la te vai e toi o le winga la le o malaya o ona ai e mata tia fo ila va de ngole tua balona ao sa tai mai pelo na nu ma fa ai loa ilo na nu o ia o le vai yes o le ai a te ia me ki ma le tala le vai o ia o le vai ora e pe volo la u so atu na ula le pe ia le ma ro fa so ma ro le o kai i le wa fia feino le no o nga muy lo le o le no o le baile i mara pe o no tau ma ka li o le vai puna le sa mo o a kara a le o mai fa na wa sarai wa o nga le vai pa mai tele tonu nga e vanu futu le tai ana ta o le mai ai lua fuku le loloto lo winga fai si tele la ti le mai e pe kau ia ma le no pe ona tata ua le tamta upu mua pe o muinga ia le nga fei o le no o anga ia tu sinai le nga mui ai o no tau no mai i le sami ula le fo wa fia feinu i le no ona mui lo le no mui le le no fo mai sia le mea a matou inu ai mose matau lia le tai i le ata ti tono le bao sura a le la wa maua le vai ai o ona le vai le alenga fa ingo ya mara ona alanga lo le mose i le tua ngata te pa lo le o ke necessful wono e ye le wing o le upo tamo samai ua fa fo ngaina e Jehova lo tinga o le tinga fo ile nga langa mose i le tua mataulia la o le bao sura e ye le meo le la au ele kasi se la au le stone o le bao ai o le fai mai le o le tua ia le fai mai ai ona ia alanga atu le ia Jehova fai po lufu lima ona faali le o Jehova ia te ia o le la au mataulia foi o ke necessful wono o le suafa o le atua le nga faali ia akara o Elroy o le atua o le ua faali mai ale fa ua toi faali le atua i ia Mose
i le same place. Amen. O whaalinga la ia akara, na whaali i eile vaipuna. O le whaalinga ia Mose, na whaali i eile la au. Fa mai tele tonunga le au skola, godly tree. E eile tele tonunga i le tu leo Yesu Keriso, o lona i tua, mo lona i tu tangata. Le fa mai eile Isaia le sfulta si fa mua ma fa pospunu. Ai tupu mai le lana au le pongai o Yese. Le tupu, e tupu wa e fo i le ta tupu yona. Fa mai fa pospunu. O le aso fo i e tu mai e le pongai o Yese. E fai matanga vai o le nuku e sa ili ia te ia o nu ese. E matango fie fo i lona malolonga. E fa mai fo le Isaia le lima suma le tolu feu pelua. Na tupu wa e o ia e pei o se ta tupu yona luma e pei o le pongai le nuku na mati. I ei lala au o le ta ua mai e le whenga inga tuai. O lo tala noa ia Yesu Keriso, le anga le whatau nuina e o le four gospel. Amen. Praise the Lord. O lala, au lala nei, o lai tutonu o le tuspa ia. Le lau kango e a fo ia. Ta ua. Ia atonu fo ia. Mua. O le lala au, o le amia tonu. Te maua le Yeremia e lufu tolu fai pa suma lima e o suma le ono. Fa mai o te whaatupuina i a Tabita le lala au a mia tonu. Ai ngā whaatau nuina i o i a mātaio. Le anga whai mai a mātaio o Yesu Keriso o ia o le alo Tabita. The branch of David. O le lala au o le a mia tonu. Lona lua. E te maua le sankaria e tolu wheu poe balu. Whauta foi o te au maia lau au auna o le lala au. Lau au auna o le lala au. My servant, the branch. Whātau nuina ia mareko. Whamai mareko o Yesu Keriso o ia o le au auna. O le lala au lona tolu. E te maua le sankaria e ono wheu poe suma lua. Whauta o le tangata o le lala au lona ingoa. The man, the branch. Whatau nuina i luka. Whamai luka o Yesu Keriso o ia o le atali i o le tangata. Lala au lona tolu o ilona wha o le lala au e Jehova. The branch of Jehovah. Te maua le Isaia e whawhai upu e lua. Whatau nuina i Ioane, whamai Ioane o Yesu Keriso o ia o le alo o le atua. O lala au la ia, e wha matala ai le la au lenga, wha hali e le atua i a Mose le la au. A le meo le la au i stone o le baho. Amen. Ai piki ai e le atua le la au. E lafo i stone o le bai. Te loe tele atunu. Ai filifilia e le atua lona nu o Israel. Iona po ia pe a malefitsa furu atunu. Ai selekti e pe filifilia e le atua Israel e fai mo na nu. E fa pena foi oi. Amen. Filifilia fa pitoa o e le atua o na iai le talitonunga le atua. There is calling inside you. E iai le bala au a le atua naistonu ia te oe. Amen. E vala a wina oe e fai maama pera. Amen. O Yesu poso a tau a Keriso. Ea e whailo lona malo awa lea ua lata mai. O na tato o mai lo le vai. Pela na ta ua. O le vai ua fia feino le nu. A ua matua o ona le vai. E ta ua le tuspa ia vai. Water. O le symbolics lea mo meo malo, nation of the earth. Whātusa i malo le atua. E te tau fo ilau fai tau tuspa ia i le meo tau o le baiola. Water of life. O loo tala noa i le ola e whaavavau. Ia po o le ngai o inga le anganga po ia. O loo whātusa fo i le ola e whaavavau e awala ia Yesu Keriso.
i le tafe mai o lona nganga paia. O le vai o ona la le po le water pita, o loo tala noa i le suffering, po o pua ngā, whamaile o nisi o skola, bitterness of Galilee, o loo tala noa i mea o ona male matui tui o Kalevaria. O le wingo le la aule na lafo i o le ata o Yesu Keriso o le anga o Yesu Keriso o lona type lea. O lona type lea o le la au. Le anga e tupu mai o ia i le pongai o Yese. A e mata il fale ta fai o ta vita, o il fale ta fai o Mose. E iei le la au e o ngā tutonu, il whaingo il fale ta fai. E te ua se tima. E kawai i le aulo tutonu, aulo tua, e tala noa i le tawhatonu o le atua. E tala noa le la au, ia Yesu Keriso. Le anga ielo nei tua, do ielo nei tu tangata. E iei le tali tonu ngā tuspa ia, i le whenga inga tuai, o lona toru leo vai, pe po le vai mua lea na wha malolo ina ua lafo i ele vai, ia le la au. Healing, o lo tala noa i le healing, o na maa ngalo ai leo le vai. O le vai la le i mara ina tongi e Mose le la au, na whaali e le atua le la au ia Mose. A special godly tree, na whaali e le atua ia Mose. E a foi, e la foi le vai. Whawhetai ia Mose, ngā sao le leile la au. Awa anga se sele la au e malala Israel e le mfaina ina. I te me whaali mai eile atua e mele ta ua elo tātou whaatali i le whaalinga mai le atua e lima taita inai o e ma. E leo toi whaingo fie nei asu. E tātou talo i le nganga pa ia i lona mana taita ina te whaailo ma whaailoa ia te tātou. O le bailo na lua, o le bai Jericho. Na ile teime o Elisaia e latu la wa matua o ona familia ona fa nga ina le o le masima e la foi le mata o le vai po le me puna ai le vai te mawai o le lua le tupu e lua fe po suma li vai o lufu lua o le vai luna tonu o le vai il san mate o le mele fato a tupu o le taimile ta ua mai le skelu e fa suma le pitu e tafe mai e le vai mai o le manu sa wai loa alu lo fama e enti o le sami mate. Ma toi o la ia o le kaimilo kako iei. Amen. O le vai la lea o le vai mara. O le ata o ke riso lea na lafo i le vai. Le fai mai iei ia fo ia. Tu si foi le fai mai awa ua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia fua ina mai ailo nā tali e tō tasi. Ina ia awana i whano se tasi e whaatua tua i a te ia, a ia maua e ia leola e whaavavau. A waile i awina mai e le atua lo nā tali i le lalolangi ina ia whaasala i le lalolangi. A ia whaaola ina le lalolangi i a te ia. E lua lava ainga po sin le i pa mai le tali tonunga le si skola, le skola. O lo tala noa le vai o ona lea i le matui tui. Le matui tui sa fea ngai ma Yesu Keriso. O Yesu Keriso na ia inu ina le ipu o ona ina ia ma ngalo ai oe ma ngalo ai ia. Le ngata i lea o lo tala noa i le angasala o le lalulangi. Ai au mai le alo le atua ma tu i tonu le vai o le ata o le angasala o le lalulangi ma ngalo ai le lalulangi. Ma ngalo ai oe, ma ngalo ai a. E le ma ngalo i tātou si tāpua inga po se lotu. E ma ngalo oe ina ua e talia Yesu Keriso ma tali tonu ma whaatua tua na maliu, tanu mia, ma toe tū mai. Amen. Ona avele o tātou li o le whaavavau. O lo tali tonunga la lea e ma ngalo ai tātou ina ua tātou talia Yesu Keriso e whai maali i ma whaola.
Wa ai le mana ia ole le na alanga ia akara ai fa fonga ile tu alanga Mose fa fonga ile tua o nga fa hali le ole afo ia ole la au ia Mose ole manga ia ole fa malo lunga ole ato Yesu Keristo i lunga ole sa taulo i Kalevaria wa mangalo ai le lalo langi. Amen. Ia peisa fa popola tau le vanga muli mana ia fa longa tu ile fa mai na ia vai ngoma awa ole e pe ona sa no lo sunga teta ile tulanga e pe ona ia ile le fa manga lo ina le vai ia le foi na o mona e sa no ma fa matala tala ina me ia tu sa foi la fa fonga sa mo la usila sila mai mata mo fiete le yo Yesu le tato wola mo to su fu amen a tato mata pe ona sa no le teta il nei po kalama ia o se tulanga e mawa e mata kia le rofo Yesu il tato tangata sala o me ona ma me ti ngai pe o le fa atata mai ai me ia ma tusi nei o le suesuina e pe o lo faata mai ai me o ona tautala le i mea na ti ngā matalia Yesu tatu wali i whaola natu fo i le la au e pe on sau natu le taitai ia o lea fo i u tatu whaalongolongo manino marito e pe on ia i lea o ngā tele o le la au lea e leo le la au a o le na tautau le la au ae o lona tangi fo i le fia tau mafa mafia inu e pe ona sau noa le taitai o nei pokalama na fia inu ma mate la ina ia whaamalia ina lo ngā lala ma le tatou ngā lala amen o le mea lea na ti ngā ilu le whinga lea ua sau nofo le taitai i tūlanga i pe ona iei e na tau tia mau whaofongia lafo atu le la au le vai ai mā ngalo le vai ona o le ata o le matau tia o le mamafa o la ua masala o la ua masala se i tūlau Samoa amen ai ua mangalo i le la au lea. O le fatu fo i lea o le atua o le la au. O le fatu lea o le atua o le la au. Na tau oilo nalo e totasi o Yesu. Na tau le vā o le langi ma le lolo langi. Pe o le sau noa le teitai wha mamlama uma ia vaenga uma. Mata mo fia le lofa o le atua. Lafo atu ai mangalo le vai. Tau ma mafa le nuu. Fia. Toi tu lai mai foi o lato e sei e ona vatu le taitai e matau tia o ona ne matau tia o le mea ne whaia fo i le vai vatu le masima i le vai le tanoa ai mangalo le vai o foi temi ngoto ai le ua mea i temi o le sei e ta ino la au i whai le malu o le aonga tuspa ia le so al perfecta ai pa u le utoi ki tonu le vai la mena tupu ko le tangata o le atua ua pa'u a o le mea no sa moa malau whaafonga malau sisila nei pokalama ta ua tele mo au le nei fo'i vaenga ua tatu praise the Lord ona whai mai leo le tala le tuspa ia ona apa atu leo le perfecta i le la au fati mai le la au ma tongi atu i le mena pa'u o o le ato le whaunga aua nei le iloa le whaunga le atua ia te oe ia te au ai manu i fo i lunga le umea Samoa le ale ma mafa le ale o ona le amasala au whaia ai na manu lunga ma ngalo no le ato le la au lea tautawa i alo le atua ia lau so atu leo lalu amen tana i tapo kalama nei po aftai wa tali le ngā lala fia ino Israel praise the Lord amen ina ua mangalo le vai hallelujah aftai le sa o le va ai Mose le tai yes amen sa o la na picking o le la au na faalia tuele tua ia teia wa tele ton wana sele la au la foi Mose se manu ele ma fai e Israel no na la tu feinu matali ai le ngā lala o le no amen
Ia na ta ua fo sunga le lia wa. Ta to lo nga lala. Praise the Lord. Ile ami o tonu o le atua. Ele istanto wa mi o tonu. A o ia lea wa ngasala tangata umalava. Ma ua leo o ai le vi inga i le atua. A ua ta wa mi o tonu ina fua i tanto i lona maliu. Ala ia Yesu Keriso. I ta wa mi o tonu ina ai oe. Ta wa mi o tonu ina ai ia. O le ata lea mai i na ma ngalo le vai. Ma ngalo oe ono le tangata leo Yesu Keriso lona suafa. Amen. E ma ngalo ai oe, ma ngalo ai au. Lea foi le vali alofa o le atua. Ele au mai a wha apitoa ngā stangata e tō tasi lona alo. Nā mai le lalolangi a antoa. Wai e tali tonu mo wha antua tua i a te ia. Nā te maua leo lai wha ambau. Wha mai leo le whai upule sifuru ono le tātou tusi whai tau. Wha longo le siu fonga i ova. O le promise lewa ave nei e le atua ia ile nuu. Mua ia utou wha longo i lo siu fonga. Lua ia faile a mia tonu. Tonu, tausi i poloa inga, masauninga, tau le atua. Au tau whaia mea ia, wha mai lea, o na lea tu ina atu lea ia te o tau, o mai, sa ave o ia e kopito. Amen. Ona au mai lole i o lesi suwafo Yehova, o ia o le atua o le wha malolonga. Jehovah Rapha, o ia o le atua o le wha malolonga. Lea mai i tusi lea. Na ave ia akara, le suafo Yehova o Elroi, o le atua o le sila mai po o le na te whaali mai. Ai au mai i, wa mai le suafa, lesi suafa o Yehova, o Jehovah Rapha, ia o le atua o le wha malolonga. Tel tonu o ta le eisi sa mua na te le mana o mia lea mea tau o le wha malolonga. Amen. Yo fo ia ma ua mate mana o mia foi le wha malolonga ua i le mawhaia na wha tau muina tofi matiuti o tātou whaiba pe a tātou le malolo. Amen. Ai wha tua ia Yesu Keriso ma e tali tonu ia te ia ma e talia o ia e whai mo wali i mo whaola. Amen. Ona whaafonga ina le tua o lau bala au ma lau ole. Pe a whai te tangi atu i lana wha malolo. E whaia i lo wha tua. Amen. Ai a whai mai fo i le musu ngā lea nganga i te alu le whare mai. Wa ili fo mai. Alu e wa ili fo mai. Wai ala ese mai le tua i lana wha malolonga. O le fo mai a mo e mama. E le au ngase fo mai mo e malolo. Mo tātou le mama. Amen. Ai o le mānaia i e te mana malama i suafa i o Yehova Elroi, o le atua na te whaali i ante oe. Te talo i le atua ina i whaali mai i ante oe lona mana ma lona matauti. Ai mai, bala au i ante ia o Yehova Rapha, o le atua o le whaamalolo. E iei se suafa. Ai a tonu tātou te maua atu ai lunga, a o tātou wo i lunga le tātou matau. Leo tātou wo oi i ai lima, ma tau lia pa mai a kopo, e tāua i ati o tō, o na maua o tō tofu funga esi, a wa a umona tofu ina, e maua o tō le pale o le ola. Fa mai leo le tātou fai upule lufu fitu, o na lato wo ole ai lima, o iai vai puna e se fulu malelua, ma pa ma e fitu nga fulu, wa lato tola wapi e lata ane ile au vai. Ia peisa so soni, tau ia fo marta taimi, taus. Hashtag. O le mata watu ia, o le ua amata ngā ngai mai. E pei o seata o le whamuianga le ua ngai mai. Yes. Mau mai o i whaita ama te punga. Tofu mai le si kua punga. Ai punga i tono mania. O le mele te wawa i tuai i lau sunga taita. Amen. O le, e se fururua. Se fururua ia vai. O le vai puna e se furu ma le lua. Ia o le fo e ma pama. Fitu ma fu. E fo i ata o pama. A le fo te mai tau atu e peona e tau sau noa ma
tau wha amamla mawaenga ia to o ia vai uma. O longa unga e tasio nei, o pe o vai ia. O vai na amata na eli mai e whanaunga a pere amo. Sau ia se a koe o mai e a kopo. E pe o vai e se fuma le rua. Ai, o ia mea uma i lata sa e li atu fo i siau so e mai e. E pe e aunga tasi uma ia vai uma. Awa e mo i ole tu a inga se fuma le rua o Israel. Telefo ina whaai. I ai isi tu o vai e se fuma. Ai le ngata na, o le tatu te waitu. A toa lele i ata wha marunga peona ata a toa i sūlo i leo wa ngai mai no a ngai mai i ia le ala me tua whaasanga i mu manguia matua ngā lala matua mui o mai o ko le belo le la ia matau dia fo e wha lau lau toa wharimea e le wha pea se ala le leina ui mai ai e pe ona tala no ne fiafi. Amen. O ala e fa vali i tatou le atua iste. E le fa fai mo fie le atua le ala. E fai tatou sawa tu e tatou maua le manuia. Ma le ola e fa vau. Tatou te maua fo i le ola e fa vau mtam tau ki alma o se sia ma ka ko. Oh yes. Fa pe uma o le ata, o le picture le. O le fo longa ma le fai ngā malanga mai ale no o le atua. I ala ia naui mai. Amen. O mai o mui o mai e le fai ngofia e le fa pea se le mele o te fia i le atua i le whanaunga le isara e lupa le whanaunga le apel amo le amatamai le wa amat le te me whanau wa yele wa atoa i le promise o i apel amo le ala tua polonga i stoi no mose i a i whainga o le whanaunga le peo le onone fetua le lang langa matau tia o le ki ngā ma mea na o istoi ina mose te ina mai o nu. Ia ale o mai i. Ia le fo ila wa yai la ngona ia ma muinga ia ma ti nga o le nu. Se io o lava ina la tu fale mai loa. I to tono vai puna ia. O se ata le au te lava ia tui. Lea e pe o tatu savalinga. O lea tatu te anga atua. Tatu te o i vai puna ia. Amen. Tatou te anga i wai puna lea. O le manuia ma le ola e whaafau. Nai whaatali mai mo tatou. Tatou te whinu, tatou te ai. La au ia. Le tatou te waitu, le fua. O le matua. Ia, lea lau, o matau ta whinisau. No ai la i whanau la le Israel. Ina ua lato o mai i le manuia lea. Wala natu ono sa ia mai fi tam whaingata. Nana ono sa i mai o. Awa pe ona yai le mau ia kopo amu yo le on sai fa so soma fa so tofta foina man malolo tofta foina ulu lo tonui amen ulu lo tonui le ata foina le tato le la tato wa ye tu ai le la tala mo tato fa toria tato fale tu tato te ai famia le to fia isis le to fia le to ngala Praise the Lord. Mi ele ma Lord fa so ma Lord tufa. Le wa tato wo mai ai lima no o fa man yanga. Te o ai lima o no fa man yanga. So mai e o vai tafe fulu ma le lua. O pa mai fitu ma fulu. O le winga lo pupama po la o pama o lo tala no le victory po le man malo. Me foi le na lenga o lo teimi la malanga fa tupu Yesu ia no lo le o tamiti sala elu tofu mai male la pama o lo mo moli mai ai se fe au o ia o le ali o le manu malo amen o le fitse fulu o lo tala no ai increase o le multitude o le fa au popoina le la wo o mai I vai I ai lima ua wha tupu la ia lo lantou manu malo ono le lantou watua. Whanongolongo tfo I news mai Israelu nei vaias. Whaftai le li I lona manu malo. Ia le tua. E le la I titi leos wha inga a Iran lenga sau I tono Israel. Ai ole mea tonu a lea le inga me mita Israelu I lona atua. Amen.
Nang o ia o le tua na te pui pui ya Israel. Te tō foi lo pulo le mi le Prime Minister o Israel o le tō le loto le ngot tamale sa iai. Le ngot ka ile sa iai tango le taua 6 days war. One of the leaders. Le ala o mai ona taimi. Awa anga vai sala ele ia ai whaafitai. Talo au tatu talo le ile tua mana tua Israel u lau tatu. Nā ngone nuku nei a whiri e whai mona nuku. Amen. Le tala noa mai e le au mai e mose le nuku lea. E o mai a le taimi nei e le o mamai a lana whea inga. O le a le tau mwhainga la langi ma tangata e tau mwhai e teitu lou wha umatia Israel e le mwhai langa o le i o i mata o le tua lona nuku. E fa mai sala ya le tua ya Solomona ona o la au fe ngainga malo tama o ta vita ma la o Jerusalema o le ata ofi ai tu ai ngai lua ya te o le mai tafe sfulu ma le lua o le ata manino le wa au mai I ma taulia o le taimilia e le ia o fa ai tu ainga ia le nuku o lai o fa au taua lo no minga lai fa lau stai de o a ina ua umana taimina iai mongo sinai wa fa maitala tuspa ia pe amale lua tausanga o no nofo I na umalona I wa mai umai le atua Iova ia mose le porkalame uma o le whainga malanga ia matula fono e o tono kanana e o ese lai I sinai wai tu ainga wa o tu ainga na taulia foi nga le fata nga vai tanga vai o le ata o le leona tanga vai o le ata o le leona o iolo le aeto o le povita noa ma le tangata ma le ulo ma le tangata e ola inga fa mai le o le tala o le moni mau ma le talitonunga fa Israel o le taimi e tola wapi e le nu o na tofu le o le tua inga ma le vai tafe e tua oi ele si tua inga ma le si tua inga i le vai tafe o na I ule i le vai loto vai tu loto fa mai le o le vai tu loto na feinu e le nu o le vai tafe fa penana la tau fa malua ole a mainga ile atua I lona ao ma losi ma lona matautia ma lona tamao ainga amen le ala iai I Stonewall wai foi le na mai lai le vai tafe e sfulu ma le lua o le ata la lea o se taimi o le taimi a tola wapi ai punga le vai tafe a o foi moto ia ese ke wa umo le vai tafe o ngolea o le whainga I le atua I loa so se mea peilan tatou whalongo I news sa te tau ona pā po mui e solo Israel e nga uu e le atua matafi e sea I le mana o le atua ona o lana whenga Israel whapena fo I oe a o le taimi o le sitianga o le alata taimi o popo ngā Iakopo e ave ese lana tangata o le whenga iei oe pe a fau e talia Yesu ke riso e whai mali I ma whaola. Le alau tātou o mai. Pa maila o I ai lima o le nuu o wha manu ianga ai wha petai a Israelu e le ino nofo I. Ai sea, e sili atu le tamau a inga lai kanana nai lo I ai lima. Ta pena fwoi tātou I ke ni ke vai e kuloia o pea o ilo wala ngare. Goi tasiaki le atua mtoi baba. Ai le atua. Le hala na whaasino manga ia te I tātou. Te lola whaiui u tātou mta upu so alo peisi siau whapopo ia ona whahi ua tulole o tātou porkalame nei e fiafi mlo whaanwalo. Ia, whaftai lo I sunga te ta. Ia, e pe whaana e whaafonga mai sa mo, ia na sua lau sinsila mai. Mātango whiere po le tua. Pena tau whae te sunga te ta I. Lale, ia me ilo na fole whapea I le nau tato I nei a wai pifo o na whai ele tua ia vai ngā umama whai na miro na nuu e pifo o na sau noa e le whapea na mai le tua e whanofo I ia
e pe fo ilo le wala o wino le whana o le tuta o fo ile a kitiona len ave kitiona ia a whatu wheinu ia wa ilo whaitau tangata ngai ue kweko la pe fo ile o le atale tau o matu ilo sungal taitai ia na maua le manuia tona sau noa no fo ilo i al mana onga leo le atua pe o ne tau sau noa le taitai nia fiapi a whamanino ia te au whamanino ia te tātou na iau tātou te nofo i ai tātou move forward tātou ngai oi ma tātou ngai oi ba ai se si ngā lue pea tau pea sa iri pea ele i o a ile mea e te tau o na tātou ba ai i le manui o le tua le sa uni atu i kanana ele whapela maua i ai lima vaia na nofo i le peo whanau Israel le ana whai atu lo le atua vai le tangata ngai e pe e pengi uri e whaorai le tau e se tangata ngai whao mai e pe fole le wa vatu lo manuia o i ara le wa matai wa lava ra le mana ongo le atua Samoa e mai se po i o i maua le nei fiafi ina ia tātua ngai pea iri pea ele i ngata manuia le atua le whaatani mai manuia le atua i o i tini tātou whai ngangalaka ia lau so atu le sunga te tai ma romo te kalam tai ele tai mo le whaasoa tai foi mo le tufa ia e ala ile upo ele i mawhai ele no o Israel na feinu le vai i mara ona o le ata foi leo i tātou fa maita la tuspa ia o tātou ngā sala ia o whai le ma pāpupuni o i tātou mali atua e na maliu mai Jesu ke riso ma maliu lungo le sa taulo ma tanu mia ma toe tū mai ina ia mangalo oe mangalo a uli tangata ngasala. La ngā wā ngasala tangata umalamba ma wale o ai le vi inga i le atua. Ai wata ua mi o tonuina i tātou ona o lona maliu pe a whai te tali tonu mai whātua tua i a teia. Tātou whanongo sa molta le upo le atua nea fia. E ei le upo wā pe si tia i tātou mai le si vi inga i le si vi inga. O le fina ngalonga o le atua. Ina ia tofo i tātou, a tātou manu malo i le tofonga, o na si itia leo i tātou. Tofo i tātou tu e si itia, se i o ai lava ina whaamanuia, maatili manuia ai i tātou. O le fina ngalonga o le atua. E le pe e tō tā mai le atua, mai leo ni mea tātou te le la maatia. Le ia tofo mai i tātou, e tusa mo lo tātou whātua mo le malolosi o le tātou teletonunga o loo iai. A o lona fina ngalo, e tā ua tofo i tātou, nā te sila fia i le malolosi le iai oe, malolosi iai. E tā ua fo i le tofo o i le neia fiati a whaivo watua e whaafonga mai lea, i le au nanga le neia fiafi ai tele ina o Iesu Kerisa e whai mali i mawhaawe. Lona uinga o lo pole nei na tāpena ina. Beia na whaali e le atua le la au ia mose. Speso ale la au whapena fui la oe nei fia. Ua maa fia e whai te talo. Talo leo le wha o tanga. Pe a whai te mana o e talia Iesu Keriso e whai mali i ma whaolo. O le ata lea na maa ngalo ai le vai. Na wheinu ai le nu. Ono o ia o le vaipuna ma le vaiola. E whapena fo i la oe. E mangalo oe, mangaloa ina watatou talia Iesu Keriso. E whai maalii ma whaola. O na tātou sao whangā lea i le manuia. E le ngata i nei manuia e pei o le atau ai lima. E le ngata i lalulangi nei manuia. Pa mai tala tuspa ia a whai e ngata i le lalulangi nei mea tau te mawhau ai ma tau loa Iesu e sini lalo tau malai. Ai sea, la ngai te le atu manuia lai le ola e whaavau. O le ata le o kanana. E le nonofo i ai lima. O le ata na lalulangi o whaamianga o lalulangi. Ai lo whaatali mai le ola e whaavau. Ia whai te talia Iesu Keriso e whai mali i ma whaola nei e fiafu. No mai lau wao le ama whaia le talo. Ai whate tai mai upo le talo. O lau lava le talo. E te talia i na Iesu Keriso
e fai mo wali I mo whaola. Tato wifo matstalo whafteitele lava Yesu I lau upu. Whafteitele Yesu I lau upu. Wa oilo ai. Wa oilo ai. O au wale tangata ngasala. O au wale tangata ngasala. Ai te tala atu lo loto I a te oe Yesu. Ai te tala atu lo loto I a te oe Yesu. E whai ei oe mo wali mo whaola. E whai ei oe mo wali mo whaola. Whaftai Yesu lo taliaina o au. Whaftai Yesu I lo taliaina o au. Ma whaamangaloina au ngasala umalava. Ma whaamangaloina au ngasala umalava. Ma avea ai o au Yesu. Ma lea ia u Yesu. Se tasi o lo au ainga I le lain. Se tasi o au ainga I le langi. Ia vi ia lava oe. Ia vi ia oe. Whaavavau. Amene ma amene. Whaaftai tele tama. Whaaftai tele lo wanganga pa ia I lo ngalue ane. Ngalue I fole atua. Wa whai ai e ia. Se fili ngā tonu ma le tāua. Ia vea ai oe Yesu e whai mali I ma whaola. O le awala lea mātou te sao whangātu ai I o manuia I le ola e whaamau. O lo suafa mātou te ulu whale ai le atua I lo mālo le lain. Whaamanuia I a te ia. O ai fo I se tasi na ia whaia le talo. A ua malepe le lua whengainga. A ua ia whaia le talo e toi whaafou e le lua whengainga. Ta mā whaamanuia I a te ia. Whaamalo lo I a te ilato umalama. Ta mā ia fo ia te oe le di inga. Tu mauna mātou whātau waana o Yesu. Amene ma amen. Iei vaenga na mātou whaia foi. Ina o mātou talia Yesu Keriso kuso o si tepu e. Whapenao na wha ato to ina ilo tātou whātua. Mua. Whai tau lau tuspa ia. O le whai tau lau tuspa ia. O le tuspa ia o le upu lea lea tua. A o le taimi te whai tau wina ai. E wheta lai mai a lea nganga leanga o ia le ofa o le tusi. Paua leo tu stala e o le kaimea te whaitau ai. Lai po ia iai mai ia. A o isi tu stala. Ia le te whaitau ai le lopo ua maliu. Le lopo ua o si amani. A o le tu stala lea. O le taimea te whaitau wina ai lau upu. E stiela lai mai lai iai whaatasi moe. Lua, whaisau te talo. O lau te talo. O lua fiso te inga lea malo atua. Mai Yesu lea e talia nei lia fiafi. Tu sol faitau le tuspa ia le fetalai mai leo lo na nganga a o lau te talo o lo tala noa lea I lo tama ma lau Yesu e peona e talia ina le nei fia ma whailo ia te ia mea uma o lai te mana o ai a foi el wha malo longa haksi ai mo le wha malo longa ia tō tango e tau Yesu Keriso leanga I ai le pale maua le tangata. Na te tauina Yesu Keriso I sana wo ma manu malo ma whaia le tatalo. E peo na e whaia le neia fiafi. Na te maua le pale o le ori. Ia wha. A whaia te le o alu se lotu. Ba ai se ka le si o la te hane. O lo a wina ai malaunga. Ina ai le upu o le atua. Ia alu le na whawhia ngainga. Vea fo na whawhia ngainga e whai mwhamunianga ia te oe. Ia ma wha malo si ai lo wolanga au auna, ma lo wolanga wha tua I le tua. Ia sa moa o le tātou au nanga na nea fiafi. Ia fo I se upu o pa o papa, ia po si fo ia e matua atu ina. O le talo lava, ia maua se nganga mo ia malona malo. Whaftai fo ia te o tau uma lava, o lo ko meni mai, ia ma wha penao na mai lau teks, ia whamanu ia atu lea tua ia o le tātou ngā ruenga whai whaatasi lea. O lo ma whapenao na whaasoa ia alai sia e oe ia mai lau whaamalosi. Talo ia whaamuni atu lea tua ia tusa malo mafuta mai le nei e fiafi. Ia sa mo le tātou mta upu la nei e fiafi ia au lea whaiwina tātou talo mātou whaafte tele ngā ngapa ia I lo mafuta mai. Tai lo whaia onga mai, tai lo so soni mai. Mātou talo nganga pa iai, o e lava o le atua I le pupulo au ina ia le mawhaola. E te le tuturi fo ina ia le mawhafonga. I la tau na talieina o Yesu Keriso e whai mali I mawhaola.
la tau foi ne talo mo fa malo longa toi fa fo le mafutanga ia lo fa nga le lei mai fa mia from ia sa mo le la tau fa fo mo le fale ne nei ma yaso na i matua le atua i malu fale ia i lau fa malo longa ma fa manianga tama ma tau wala au pa mangalo fo so ma fa le tonu le ia fia ai fo ia te o le vi ingono o Yesu amen amen ia manuel nei va yaso ia le le tua malana fa malo longa so fa so tua God bless